Республикӕйы 15 бинонтӕ райстой хойраджы чыргъӕдтӕ. Акци расидтысты Адӕмон фронт ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнад. Цӕгат Ирыстоны мадзал ацыд фыццаг хатт. Хойрӕгты дзӕкъултӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ райстой бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕ, медицинон кусджыты ӕмӕ реабилитацион центры сывӕллӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй байуардзысты 7000 чыргъӕды. Акцийы бацархайын у алкӕй бон дӕр. Уый тыххӕй хойраджы чыргъӕд ныууадзын хъӕуы горӕты егъаудӕр дуканитӕй иуы. Ацы акци у иу, кӕцытӕ кӕндзыстӕм ног азы размӕ, стӕй ног азы фӕстӕ мӕнӕ бӕрӕгбӕтты дӕр сыл ӕрзилдзыстӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм. Абоны акци скодтой Народный фронт организация многодетных семей-имӕ иумӕ, фӕлӕ иннӕ организацитӕ дӕр архайдзысты ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ 7000-ӕй 7000 бинонтӕй фылдӕрӕн скӕндзыстӕм ӕххуыс мӕнӕ ацы ног аз бӕрӕгбӕтты.